Bien amigos, aquí tenemos esta lavadora LG. Esta es una lavadora LG Inverter de motor directo de 13 kilos. Bueno, lo que pasa con esta lavadora es que en el ciclo de centrifugado está presentando problemas, está presentando un ruido muy feo. Este es el ruido que está presentando. Bien, entonces lo primero que vamos a revisar es si la canasta está suelta. No, la canasta no está suelta. Está bien puesta, la tuerca está bien puesta. Pero nos toca revisar que por dentro no haya algún objeto extraño que esté causando este rozamiento o este ruido. Para eso pues tenemos que desarmarla. Entonces, para empezar a desarmarla, lo primero que vamos a hacer es, aquí ya hemos retirado las tapitas, el agitador ya lo hemos quitado, vamos a retirar los tornillos de adelante y los de atrás. Bien, entonces aquí para retirar la tapa de la parte de arriba, voy a soltar la manguera del nivel de agua o presóstato. La retiro acá de su puesto. También voy a retirar del mazo de cables los conectores que van para la parte de abajo. Aquí no hay problema de que se vayan a perder en conectar diferente, porque estos conectores vienen especialmente para conectar, no hay forma de conectarlo en otro lado. El azul viene con el azul y los blancos son de diferente tamaño. Entonces los vamos soltando y no vamos a perdernos en la conexión. Ahí ya los retiré, los saco acá de las grapas. Ahí ya está suelto. Bien, entonces con esto ya puedo retirar la tapa de arriba. Y ahora me queda por retirar el aro. Entonces, para retirar el aro, simplemente soltar todos los tornillos que tiene, son tornillos de estrella. Vamos a retirarlos uno por uno. Bien, ahora vamos a retirar la canasta. Ponemos la llave y la golpeamos. Sacamos la arandela y ya podemos retirar la canasta. Aquí vamos a revisar que no tenga ningún gancho. En ocasiones los ganchos de los brasieres o los sostenes se pasan para este lado, se salen, y esos son los que generan ruido. Mire, la canasta no tiene nada ni por abajo, ni por arriba, ni por los lados. Entonces revisamos aquí por dentro ahora la tina y no encontramos ningún objeto extraño, no hay nada. Vamos a seguir revisando. Aquí lo que nos queda por revisar, de que tenga problemas, es abajo lo que es la transmisión y el motor. Antes de retirar esta tina, antes de sacarla, tenemos que soltar. Vamos a soltar la tina que va, la manguera que va de la tina a la bomba. Vamos a retirar el tornillo de la tierra, que es el cable verde, y vamos a retirar aquí el mazo de los cables. Entonces voy a retirar aquí la tierra. Voy a retirar acá los cables. Tienen unos seguros acá plásticos. Los hundo, los retiro. Ya está suelto. Los cables de la bomba de drenaje. Y por último, la manguera que va de la tina al filtro de la bomba de drenaje. Ahora sí ya me quedó totalmente suelto. Tiro hacia arriba, desencajo
desencajo de los amortiguadores y ahí ya salió la tina. Bien, aquí ya tenemos la tina totalmente suelta. Vamos a revisar que no tenga problemas acá el motor. Aquí, mire, aquí se está generando ruido, pero voy a acercar más para que... Mire el movimiento que tiene ahí. Ese movimiento es anormal. Muévalo otra vez. Pues. Mire cómo se mueve el motor. Este es el rotor. Y por dentro tenemos el estator. Con ese cabeceo que tiene, puede pegar los imanes del rotor. Pueden pegar con el estator, ¿no? Entonces al pegar puede ser que esto es lo que está generando este ruido. Los imanes del rotor pegan con las bobinas del estator y esto puede generar este ruido. Vamos a retirar primero el rotor, soltamos esta tuerca. Le golpeamos acá y la soltamos. Y ahora vamos a sacar el rotor primero para revisar por qué es que tiene este cabeceo. Entonces aquí soltamos el rotor. Mira el cabeceo que tiene ahí. Aquí se nota que sí, efectivamente ha rozado con los imanes. Ahí se notan las marcas. Esto no debe pegarse absolutamente para nada. Debe tener un espacio libre para el moverse. Mire cómo está rayado acá el imán. Mire ese cabeceo que tiene el eje. En esta parte lleva una balinera. Aquí totalmente se destruyó la balinera. Por eso es que tiene este cabeceo. Claro, entonces al tener este cabeceo, como el rotor está pegado acá y él tiene una distancia mínima, al moverse hacia un lado o hacia acá va a rozar, a pegar los imanes y esto va a dañar el funcionamiento del motor. Bien, entonces vamos a seguir retirando. Vamos a retirar ahora el estator del motor. Retiramos acá estos 6 tornillos, pero también tenemos que soltar acá. Este es el conector del motor. Este es el conector del sensor del motor, este de acá, y este es el conector del motor. Entonces vamos a retirarlos y retiramos el estator.